السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عز وجل، فقد قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إمها حمد سنايا تعريف حق وجنبني ولدوم وانت مان الله إكلانج إكو وانت كمان ألوهكوان إكلانج إب الشريك كنوه أدي محمد جفاني إكلانج ألاك مشا رسولا كمان ألوهكوان من الله محمد جفانشا إكلانج فانوج آل الناي إمها صحابينا صلواتاي سلاماي بركة لواش آمين. الله جعلتكم نفشي هفتاي كي هجري أهرف فشي هفتا كما واتي كيرت رسولا صلى الله عليه وسلم مكة مدينة كورفي هجريا مدو فنكو وسنا لمكي ميدو قرآن وجه كمي هجراغ ماني كي تيماغ أملا وزن دوكو إهن رشك ديوم أفوري ما فلا ماني وكمي එගොතුන් හිජරාගේ එම්මෙ මතිවරි මාණයකි නොබෑ කන්තත්ත දූකෝ හේයකමුගේ මගර් රුජූඅහුම් කීරිත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් ෆුල් කුරවා ෆාවේ قال رجل يا رسول الله أي الهجرة أفضل قال أن تهجر ما كره ربك عز وجل معني كيرت رسولا صلى الله عليه وسلم قاريهغا ميهكو دنويه اي الله رسولاي إمّا مان هجرائكي كوباتوي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فلكربي أي تباغ ورس كلانغ روحي ودي غنوا كنتكا تبا روحي ودي نغنوا كنتكا
tiba duruheliume lobweti muslim akhun kirit rasulullah sallallahu alaihi wasallam madina ek kurvi hijraga etaken ibraitaka darustakevve hijrain libe aguhuri effila walaki deenattaka qurban wumuge mativeri filawalo egotum kirit rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu ufamwe wadagen bodu fulvi rasha gaattimage mihunna ailage befulun du kuravva madinayen hijra kuravumuge daturu ful fettevi midennevi kankan islam deenuge difauga qurban kurav mafahuga mi daturu fulam makka in nukme wada gannomu ekalege faanu vidalwi basfulu muslimun handan kuran jehe e basfulaki wallahi innaki la ahabbu ardillahi ilay wa innaki la ahabbu ardillahi ila Allah ولولا أن أهلك أخرجوني منك ما خرجت ماني الله غندوا vidal wame ama kashawarun tibimaki timan kalege faanuge gaatuga emme lobweti kam bodu bime adi hama ehemme Allah heddevi rattakun ekalaage emme russawa bodigem wa rabbesme tiba rashuge ahul verin timan kalege faanu tiya rashun nere nulinama tiya rashun timan kalege faanu nukme wadayen nugennevi muhe adi hama ehemme suhaibur rumi ge hijrage hadisa ekives waram mativeri qurbaniye ekalege faanuge arihuga makka ge mushrikum buni kalege faanuge muli muda du koffa hijraya devidane kamuga ehen kamun ekalege faanuge muli muda Allahuge maguga du kollevu maffahu hijra kurevi mikan enge wada gatumun rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurevi rabiha suhaib maanai suhaib faada huri viyafariye koffiye suhaib faada huri viyafariye kuravafiye suhaib faada huri viyafariye kuravafiye mikama medu Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuravafave wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu raufun bil ibad maanai adi Allah ruhi wadigatun edi ekalaage timage nafsu du kolla mihum ves mistakun getereimve Allahui alutakunna medu nuhanu oga vantaras kalaage lobweti muslim akhum hijrain libe ane filawalaki kame kamyabumge emme muhimmu bayaki kame feshumuge kurin ekame furihamaya revuma kankan qur'ane faraetta kanda ala furihamaya hamajasafavun migotum bahali fawa masakkatuge terein abu bakruge faanu kurevi ekkamaki hatar maskurin daturuge sawari tayyar kuravvan fettevun mi furihama sirriyatuga kurevi kame ama efadein hijraya nukme wada gennevi rega ali ge faanu kirit rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge dammati koluga awahara ful leppevi makka ge mushrikun rasulullah sallallahu alaihi wasallam awahara kollan rawa fawa rega ekalege faanu ge dammati koluga awahara leppevi furana ful qurban ve diyanamaves rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge difa'u kurma islam din difa'u kurma mativeri maqsadu azum kana aluvagin makka in nukme wadagin sauru farbadage hoholaga ebekalun tibbeviru farikkolu eruvumge kantak kurevuma hawalu wadagati asma bint abi bakr ekamana etaketi hippawagem wadagin e farbadiyan aruvva ebekalunna farikkolu eruvuma kives bura adi ehame undagu biruveri kam bodu kame eru makkaga kan hingamundiya gotuge khabarta rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay abu bakr ge faana gengos devvi abu bakr ge faanu ge darikalun abdullah ibn abu bakr adi tinre wanden ebekalun ge arihuga fatis wanden ekalege faanu innevi lobweti muslim akhun hijrain libe ane filawalaki undagu wagutuga ves iman kamge ahulverin sabitu kama eku tibena kamge filawal kirit rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay abu bakr ge faanu sauru farbadage hoholaga tibbeviru abu bakr ge faanu rasulullah sallallahu alaihi wasallam dennevi e allah ge rasulay makka ge mushrikun ge mihaku guduwe e mihun ge fatla dasha balali namaves timam bekalun mitibbe vitam fennane
فهي اهد رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فالكربي يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما معنى اي أبو بكر فاني تمام من دبيكلون اكني تببي كمان هيفل نكرب واشي تم ون فراتك غتوغا الله تمام بيكلون نا اكو وديگمبه مفد بس فلتكون عبر لبغني هريها وغتگاوس اسلام دين متيغا تدوري كما اكو دمتيبما عزم كندالا تيماگه اخروي حياه باجوري كرويتو ويونها مسكته كرما هيغا اسوي دنبي ثابت كمغا رسول الله صلى الله عليه وسلم دميهنو ميگه سوبم ekaleege faana yaqeen be wadaagem fa wani man allah ekaleege faanu himayak kurawwa ekaleege faana nasru devwanekan egotun makkaage mihun fiyawalu asaru balaagen ekaleege faanu hodumak kuri masakkata bodu inam hushahalagen ekaleege faanu hodumak kuri masakke man allah naakamyab kurawwa ekaleege faana nasru devvi fahe ekalaange wahi kurawwa fawa basfulegge maanaagawe tiyabamihun ekaleege faana nasru nudinas amakashwarun allah ekaleege faana nasru devviye demihun kuru ekagu kamgawa halu kafir wi mihun ekaleege faanu nereli hindugai ege dekalun sauru farbadaage hoholaga tibbevi hindugai ekaleege faanuge ekveriyaya hitama nukurashe amakashwarun allah wodigem wani timammena ekugaye vidalwi hindugai ehindu ekaleege faanan hippulu hamajehuma amankan allah bawa levviye aditiya ba mihunna nufenna lashkaru takakun ekaleege faanan ekalaange gadakan devviye adi kafirwi mihunge bas emme davwegemwa baskamga levviye allahuge basfulu ei emme matiweriwegemwa basfulu kamga levviye allahui aziz wanta hakim wanta raskalaange lobweti muslim akhu bali bayya medu rakkatere umuge gotum alanjehe fiyawalatan elumaki sababtawga hifumuge terega himene kame miyogutu feteremunda nurakkateri wairahun rakkateri vevi sihi dairain alafawa fiyawalutaka luidibi diri ulun aam halataka gendeveni vaccine dedozu furihama kurumu vaccine jehumum bali jehumuge fursatu kudave bali fetrun control wa kama sihi mahirun irshad devva sababtawga hifmaki evves haligga allah wakil kurma ta'arad wa kamennu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijraage daturuful fettevi rakkater kamge gotun aluwan jehi wada gannawa huriha fiyawale aluwage aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله الذي انتم به مؤمنون امها حمد ثنايا تعريف حق وجنبني fuladum wanta man allah ekalaange ekko wanta kaman alu hekiwan ekalaange yang evve sharika kunuwe adi muhammad ge faani ekalaange ala kamasha rasula kaman alu hekiwan man allah muhammad ge faanasha ekalege faanuge alunna emmeha sahabinna salawatai salamai baraka lawash muslim akhun tibamihum man allah birwet wa taqwa weriwe sirrai faaluga ekalaange amurfulutaka kiyamam ve bolamba adi ekalaange rasula muhammad sallallahu alaihi wasallam ge emmeha amurfulutaka kiyamam ve ekalege faanu gennevi tedmawga warugade hifahatta lobueti muslim akhun hijraage matiwari dikra gulifawani muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra kurawwa makkah madina ya wada gennevi matiwari hadisaya Allahu ge magag gowalawam makka ga ekalege faanu tera aharu hunne umaffahu
erashuge ahulweringe faratun ekashigem wa ijabai libi wada nugatumge iturun ekalege faanu avahara kollan eba mihun diyai rawamu ehindu Allahuge amru fula ekalege faanu Madinaya hijra kurevvi ehisabum feshigen furatama fahara islami dawlatege binga Madina ga eligen diya hijrage mi mativeri hadisayin algon menna ginaguna ibrat takel libe kankamuga Allah wakil kuran jehe kami hijrage hadisayin algon menna libe filawale Allah wakil kurmaki evs haligga wakil koffi me kiyagen diyan uralagen timmennu wakil kurmaki kankan kurma aisfawa wasilatege beenun hifuma eku Allahuge hadratun rakkaterikan libene kama yaqeen koggen hurun hijren nukme wada gatunge kurin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani furihamaya wakil kurawwafa mihemve mikama ishare kurawwa Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawwafa ve innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad manai hama kashurun kalege faana qur'an bawa le viras kalange kalege faanuge ufan rasha ebahi makkaya kalege faanu ambura fonuwa hutte mi ayatuge tafsiruga ibn abbas vidalu efawani mitanga evani kit rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge ufan rasha alun rujua kurawwane wahaka saaf ko bayan kodde wafai lobweti muslim akhun hijrage maanatawge terega Allah subhanahu wa ta'ala ge magak kurave hituge hijra veswakama ilm werin vidalwe mikamun hamawa emme muhimmu ekkamaki sirrai faaluga Allah subhanahu wa ta'ala ya hinniya khalis kurum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurava fawe faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih manai fahe emihaku hijra kuri Allah ekalange rasula taka kamuga wanama e hijra wahushi Allah ekalange rasula taka kuri hijra ekkamgai nibasfulun dehawa gotuga mihaku shirku ge rashakun eradduko Allah ekalange rasula lobiko ekalange deem faal kurma lobiko minivan kama eku islam deenuge shi'arta faal kon ulevene rashakan hijra kurmaki Allah taka hijra kurunkam muslim akhun man Allah ekalange alutakun nattaka heyo amalu kurmuge duwasta aharu terega labwa fawe migotum muharram mahugaves ekalange wani sawaba dharma itirwegen wa duwastake labwafa ei muharram mahuge dihawana duwas nuwata ashura duwas miduwahan ashura minan deifa wani arabi bahuge adattawge terein ashara ebahi dihai mi kalimai hama efadain muharram mahuge nuwawana duwaha tasu'a duwahe kiya ashura duwahu roda hifun sunne vegemve eheni man nabiyya sallallahu alaihi wasallam madina en hijra kureb mafahuga ashura duwahu roda hifma muslimun nang amur kurebi ehen kamu muharram mahuge dihawana duwas nuwata ashura duwahu roda hifun sunne vegemve wima misunna hasil kurman ede mihayan oti muharram mahuge dihawana duwaha edduwahuge kurin nuwata fahun edduwahu roda hifun ما النبي صلى الله عليه وسلم حديث في الكربافة صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله ماني عاشوراء دوه روديكي فايت ودي أهرغا كريفا وفافتوغ كفارا كمغا لبوما تمن كليغ فانو أميد كربومي ويما مفد ما دوهغا رود هفمكي ادويگن واكمي alamena mimad duwastawge heyo darumaya sawabu minbar kurabwash lobweti muslim akhun ma nabiyya sallallahu salam levun edi dua kure ei emmeha mu'minun nang ekalange amur kurabwa fawa kame ekalange wahi kurabwa fawe inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
حدوا بڑو کر برسکلاک اسلامی امتگ مدگا صلح ورکما امان کن لبواندے دنیا کنکولتوگا انیا لبمندا مسلم اخنا اختن نصرائی کامیاب دیواندے علمنگے ورسکلاک علمنگے راجیگے اقتصاد ہردنا کروا رودی برکائیں اتر کروا تیاگی کن دمہٹواندے کورونا ویرہائی نرکا تر روگا تکا وباتکم مراجیا اسلامی امّ سلامک کروا رکا تر کرواندے فرہم صحتائی عافیتگ نعمیں علمنا منور کرواندے اسلام دینائی دنیا کے کنتت اصلاح کے مگن ہنگیوما ابرس کلان کے خیار کروا فاوا ورین ہدایتائی نصرائی توفیق دیواندے علمیں ترے مروے گسفاوا میہن نشا درتی بینگے فافا فسوا رحم اللواندے دنیا گاو سیوکن آخرت گاو سیوکن دیوا نرکا کے عذاب علمیں متی کرواندے نفش ہجری احرکی دیوہ راجیا اسلامی امتا صلح مسلس کما امن امان کما بعد جبركن جنستنوي أهركم قال فاندي آمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استعوا واعتدلوا صفوا صفوفكم استعوا رحمكم الله سفت سيدا كربا مسكتم بيرغو صفه دوا بيفلم بس مسكتو کے سفت کا گڑگن دانے ہیں سفت سیدا کو ترتیب کرو مدر نو الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.